नमस्कार। इकोनो प्लस के इंग्लिश मीडियम चैनल में आप सभी का स्वागत है। इन दिस चैनल वी आर गोइंग टू प्रोवाइड अ सीरीज ऑफ लेक्चर अबाउट प्लस टू सेकेंड ईयर इकोनॉमिक्स एंड दिस इज़ द पार्ट 3। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 और पार्ट 2 नहीं देखा है तो प्लीज़ आप पहले उसे देख लीजिए ताकि आपको पार्ट 3 समझने में आसानी हो। The scarcity definition has been given by Professor Lionel Robbins in his book An Essay on the Nature and the Significance of Economic Science in the year 1932. According to Robbins, economics is the science which studies human behavior as a relationship between ends and scarce means which have alternative uses. So, ends in Robbins' definition refers to human wants and means refers to resources by which we can satisfy the wants. रॉबिन्स ने कहा था कि इकोनॉमिक्स एक विज्ञान है जिसके अंदर ह्यूमन बिहेवियर को स्कैर्स मीन्स और अनलिमिटेड वांट्स के बीच का एक रिलेशन कहा गया है। The following are some important features of scarcity definition. The first one is the unlimited wants. Wants, which is also called as ends, are unlimited, but the means or resources to satisfy them are limited. Ends का मतलब है wants. We know that human wants are unlimited. If one want is satisfied, another arises. The second feature is that of scarce means. Our wants are inexhaustible, but the means or resources are exhaustible. For example, the resources like money, energy, time, natural and human resources, etc. are limited. Due to this scarcity or due to this abhav, economic problem arises. Then the next one is alternative uses. The scarce means have alternative uses. For example, a land can be used for growth of corn or vegetables or oilseed. Also, it can be used for building houses or constructing playgrounds. Similarly, एक 10 रुपये की नोट से आप एक पेन खरीद सकते हैं या फिर 10 रुपये का समोसा खा सकते हैं। The next one is gradation of wants. Gradation of wants means want को रैंकिंग करना, which want is most important and which want is less important. As our resources are scarce, we have to fulfill the urgent one first, then we can go for the less urgent one. According to Robbins, the causes of all economic problem is scarcity of resources. Scarcity और अभाव हमें रिसोर्स का सदुपयोग करना सिखाता है। His definition emphasizes on the management of unlimited wants with limited resources to maximize our benefit. The following are the important criticisms of Robbins' definition. The first one is the neglected social aspect. Robbins has given more importance to means, that is scarcity of resources, and forgot about the ends or unlimited goal that is to fulfill human wants. उन्होंने सोशल एस्पेक्ट को नेग्लेक्ट किया है। इकोनॉमिक्स इज ए सोशल साइंस, बट रॉबिन्स ने साधन अतः रिसोर्स को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया है, लेकिन एंड्स और लक्ष्य को इम्पोर्टेंस नहीं दिया है। अगेन, उन्होंने सिर्फ प्रॉब्लम के बारे में ही बताया है, लेकिन सॉल्यूशंस के बारे में कुछ भी नहीं बताया है। According to modern economists, for the economy as a whole, abundance of goods and services or overproduction may create economic problems. For example, during the Great Depression, supply was much more than the demand, so it was plenty of resources availability, which resulted in Great Depression. The next one is Robbins' definition is static in nature.
Robbins has not taken time element into the account. He was only concerned about present but not concerned about future and growth of the economy. The next one is the growth definition. The growth definition has been given by Professor Paul A. Samuelson in his book Economics, an Introductory Analysis in the year 1948. According to growth definition of Paul Samuelson, economics is the study of how man and society chooses with or without the use of money to employ scarce resources, which could have alternative uses to produce commodities over time and distribute them for consumption now and in the future among various people and group of society. It means मनी इन्वॉल्व हो या ना हो, समाज के व्यक्ति विशेष और समूह के बीच वर्तमान और भविष्य में कंजप्शन करने के लिए ओवर द टाइम वेरियस प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करना है और डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो इसके लिए समाज और मनुष्य ने कौन सी स्कैर्स रिसोर्स और कौन सी माध्यम यूज करना है, यह इम्पोर्टेंट होता है। The following are the important characteristics of Samuelson's definitions. The first one is the efficient allocation of resources. There is a great similarity between the definition of Samuelson and Robbins because दोनों ने ही scarcity समस्या को दिखाया है. That is, we have limited resources and unlimited wants. So we need an efficient allocation of resources. The second one is the dynamism. Dynamism means परिवर्तनशीलता। सैमुअल्सन ने टाइम एलिमेंट को अपने डेफिनेशन में इन्वॉल्व किया है क्योंकि विद द टाइम एवरीथिंग गेट चेंजेस। तो उनके डेफिनेशन के अंदर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इंक्लूड हो जाता है। द थर्ड वन इज द प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। सैमुअल्सन हैज टेकन द प्रॉब्लम ऑफ चॉइस ऑफ रिसोर्सेस विथ अल्टरनेटिव यूजेस टू सेटिस्फाई डिफरेंट वांट्स। बाय चूजिंग ए करेक्ट मीन्स we can improve our economic activities. The fourth one is the improvement in the resource allocation. With a cost benefit analysis, that is how much is the cost and how much benefit we get from a project is calculated. If we do a cost benefit analysis and choose a efficient pattern to allocate our resources where benefit is more than the cost, it will improve our economy. बेटर एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेस एंड डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस इकोनॉमिक डेवलपमेंट का दूसरा नाम है। द लास्ट कैरेक्टरिस्टिक्स इज डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस और डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूटिव इनइक्वालिटीज और इनइक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेस और इनकम इन ए सोसाइटी मेक्स रिच पीपल richer and poor people poorer. So equitable distribution among people is important for an economic development. Samuelson has given importance to distributive justice in a society. So it was our part 3. Please provide your feedbacks to encourage us. Thank you so much.